Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak kito di Saluak Kreasi dalam acara Basurah. Acara nan kini tujuannyo adolah untuak mancubo batanyo kito ka nan tuo-tuo, nak katik? Ya. Nan kemudian disurahkanlah tanyo kito tadi, supayo nanti kito berharap nan mudo-mudo dapek jawaban a nan nyo tanyoan. Iyalah. Sainggo warih bajawek tadi ko sampai hendaknyo. Semoga. Sabalunnyo lah ado babarapo episode, silakan dunsanak caliak di channel kito, di Saluak Kreasi, untuak mancaliak apo sajo yang kito bahas di Basurah ko. Ko agak spesial ko. Untuak kali ko, Basurah datang dengan mananyokan babarapo hal baru yang ka dipatanyokan kapado urang tuo kito. Kapado Mak Katik. Iyolah. Yang pertamo nan ka kito tanyokan, anyuik labu dek manyauak, hilang kabau dek kubalo. Ah, makasuik itu, Mak Katik. Surahkanlah. Nyo, kalau anyuik labu dek manyauak ko, nan manyauak ko kan mancari aia. Ya. Di bahagian daerah tertentu tu ilang galuak dek manimbo. Di dalam daerah tertentu labu. Galuak, labu. Sabab baa? Secaro fisik nan jadi galuak tu, ketika alun ado teknik modern nan datang, alat-alat canggih lai, nan dipakai manimbo tu labu, dikarek, dimasiakan. Ya. Bahagian daerah lain namonyo galuak. Oh. Labu tu labu cakiak, bisa labu bulek. Ya. Itu, kalau nan santiangnyo dalam adaik mundam. Mundam. Mundam tu ampiang bantuak labu bulek tu juo. Ya. Bantuaknyo dari kuloyang tu. Makonyo, ado babarapo namo nagari, mundam sati, ado namonyo mundam anyuik, sagalo macam lah. Ya. Jadi, nan niaik ati pai mancari aia. Tapi anyuik labu ko. Pambao aia ko nan anyuik. Nan panyauak aia ko anyuik. Ka baa ko lah. Tu anunyo dulu. Jadi, untuak mandapekkan sesuatu, Ya. samantaro ingin mandapekkan sesuatu tu nan penting bana untuak transformasi dari sebuah keilmuan, nan manyauak tu adolah galuak, nan embe lai. Jo a ka dibawo jo pulang, jo tapak tangan ka disauak aia ko. Artinyo, ketika ingin mencari sesuatu yang lebih baik dalam sebuah kehidupan, nan penting tu ilang. Ilangnyo dalam anyuiknyo. Ya. Akhirnyo kan ndak samparono nan awak cari lai tu. Jadi, tak ubahnyo seperti sambuangannyo dari nan tadi tu, awak gubalo. Ya. Gubalo ko untuak manggapuakan taranak. Ya. Manggapuakan kabau. Dek asik bagubalo, dek rintang jo nan lain. Ya. Ado jo urang manyabuiknyo dek rintang jo cigak barayun. Ilang kabau ko. Ilang kabau. Jadi nan gara-gara niaik ati nan saketek, nan labiah gadang nan awak ilangkan gitu. Kadang-kadang kan, kalau dalam bahaso lainnyo, kalau disurah labiah dalam kan ado juo mangecekan, elok dek kilek loyang datang, intan basangko kilek kaco. Lah ado nan di awak, lah ado nan rancak, Yo. tapi indak dipaliharo nan rancak ko ah. Tak ubahnyo pandangan nan gaek-gaek kini, nan tuo-tuo kini terhadap generasi milenial ko. Iyo. Ndak masuaknyo. Lah jaleh barang awak ko rancak, tapi dek nyo rintang jo gadget jo, barang nan rancak ko nyo anggap ndak ado se, nyo anggap jadul. Oh, ka situ painyo. Iyo, nyo anggap se awak ko urang-urang lah terbalakang gitu. Padohal kata-kata nan dahulu tu, makonyo urang gaek saisuak lah ingeknyo, nyo lahirkan lo pitua ciek lai, dek urang tuo-tuo awak, Mandapek urang dahulu, kailangan urang kudian. Nan anyo tu memang mandapek. Niniak mamak, pangulu samaso saisuak tu mandapeknyo. Ya. Tapi dek di masalahnyo awak ndak ka mancacek, Ya. nan salah nan mudo ko lah, salah nan gaek ko lah indak mambari informasi, akhirnyo nyo dahulu tu mandapek, generasi nan kudian ko lah kailangan. Kama ka ditanyoan lai kalau guru mati surek lah ilang. Akhirnyo, ya, anyuiklah galuak dek manimbo, dek kaasikan mancari sesuatu, anyuik galuak. Sahinggo dak taisi embe nan dibaok tadi, taisi embe nan dibaok ko doh, dak jadi panuah doh. Bisa dianalogikan awak pai baguru tu. Ya. Awak pai baguru, kalau sacaro hakikat, Ya. setiap generasi laki-laki di Minangkabau ko pasti Isra. Nan Isra ko bajalan malam. Ya. Nan urang bajalan malam ko rato-rato di Minangkabau ko sadonyo samaso saisuak, Ya. terutamo di bawah tahun 70. Sajak dari Balando sampai Japang sagalo macam, itu urang laki-laki ko bajalan malam sadonyo. Ya. Nan bajalan malam ko mancari keilmuan. Nan bajalan malam ko di kawan sebahagian bauru-uru sajo. Akhirnyo kan ndak jadi, aia ko tabao pulang dah. Lah ilang galuak dek manimbo. Ingin mandapekan ilmu sesuatu, akhirnyo ndak tabao nyo. Akhirnyo tu ilang galuak dek manimbo. Dek ulah, yo, dek asik manimbo, rupo yo. Seharusnyo jo galuak ko jo manimbo. Seharusnyo jo galuak ko manimbo. Oh, galuak ko nan anyuik. Ah, galuak anyuik. Oh, labu ko anyuik. Akhirnyo, iyolah. Dek ulah manggubaloan, mangko kailang kabaunyo. Dek ulah. Nyo lai pai bauru-uru tu. Iyo, iyo. Tapi nan dinyo sendiri, mamaknyo sendiri, ayahnyo sendiri, santiang. Hanyo lupoan ko. Nah, akhirnyo lah ilang kabau dek bagubalo. Ilang kabau dek bagubalo. Awak lai bagubalo jo, padohal di awak ado bacari jo ka tampek siang. Kalau nan ciek tu lah kan barangok kalua badan, mungkin. Barangok kalua badan, padohal nan inyo di lingkuangannyo tu lebih hebat pado di urang nan dicarinyo ko. Iyo, iyo. Akhirnyo kan ilang kabau dek gubalo. Berarti, kalau kito caliak maknanyo, bisa jadi iko bisa ndak ampia samo jo dek ulah mancari pinjaik, sakapak ilang. Ah, sakapak ilang. Bisa diartikan bantuak tu. Awak taragak mancari, sabananyo nan dibutuhkan bana tu kapak. Ya. Tapi dek karano nyo urang lebih rancak pinjaik, awak sato lo mancari pinjaik. Apo lai kalau mancari pinjaik dalam ijuak. Tu batambah ndak basobok-sobok lai tu. Jadi, iko pituah nan lah lamo terlupakan nan sabananyo kalau awak bandiang-bandiang jo amak se dalam sadang manulih buku Pidato Adaik Alua Panyambahan. Ya. Bapakai tu ulah kamaik. Wakatu abih dek azan wakatu cupuah. Dek azan wakatu abih, dek kamaik wakatu cupuah. Kan bisa diartikan ilang nan wajib, ya, gara-gara nan sunaik. Bahkan di titik bagubalo tadi, ko keceknyo manggubalo ko? Iya. Tapi nyo dek karano bagubalo ko lah bamain di bawah batang gadondong atau bamain di bawah batang rukam. Iyo. Alah gilo dek maambiak buah rukam teh. Iyo. Kabau ilang. Batanyo ka pulang, ndak ado kabau. Ndak ado kabau. Makonyo secara fisik urang saisuak tu, kabau tu baikiah ganto di talinyo. Iyo, iyo. Ndak buliah nyo bajalan, tahu. Tahu ka ma painyo. Ganto tu kalau awak agak bansaik, iyo, itu babuek dari kayu. Babunyi-bunyi balangkang-langkang bunyi. Balangkang-langkangnyo. Kalau lai bapitih, ndak samang mambali, iyo, hanyo balian nan dari loyang tu. Nan dari, oh, anu. Rancak inyo. Jadi, maknanyo sabananyo, dek karajo sasuatu, arok dek sasuatu, yang nan paralu nan sabananyo tingga. Ndak terabaikan lingkungan. Abai nyo dibueknyo. Abai nyo dibueknyo jo lingkungan. Padohal nan dinyo sandiri ado, di lingkungannyo ado. Ingin mandapek sasuatu ka tampek nan lain. Nan di tampek nan lain ko, nan panimbo bana lai ilang ka dimangan. Kalau itu bisa aja disabuik tadi dek ulah pinjaik, kapak ilang. Kapak ilang. Ya. Atau arok dek murai tabang, pipik di tangan balapehan juo. Tu ah. Jadi, iko adolah makna kok iyo ka bagubalo, gubalo se. Jan pacah pangana. Jan pacah pangana. Artinyo, Dalam bahaso lainnyo, iyo bana tibo tembak tu di alamaik. Kalau bahaso anak-anak milenial kini, terhadap nan awak karajoan sesuatu tu, fokus awak di situ. Konsentrasi tinggi. Iya, kalau di urang gaek sisuak kan, co urang mamapeh baluik. Salasaian ciek-ciek dulu, dapek ciek salasaian, masuak ka runtuang dulu, baru dipapeh ciek lai. Jan cewang pangana. Iko nampak lubang ciek lai, iko jo nampak raso ka lai, iyo nampak raso ka lai jo, akhirnyo lapeh kasudahnyo. Berarti kalau dibaok ka bausaho ko, bara anu jo tibo ko, ado mato pancarian ko. Iya. Padekan pangana di situ. Padekan sinan dulu. Umpamonyo awak ka mangaleh di kampuang, bakadai ketek. Setidak-tidaknyo nan di kadai ketek awak ko palapehan tanyo urang ado saluruah barang ndak? Iya. Tantu tabek tanyo urang, lai ko tuan lai, lai ko tuan lai, lai ko tuan lai. Tapi awak mangaleh kadai ketek-ketek, tapi arak-arak ndak baisi doh, namonyo mangaleh jo. Tu mangaleh wang kasudahnyo. Jadi, maknanyo bahwa kalimat ko maingekkan awak ko yo. Iya. Maingekkan sabananyo, jan dek ulah bagubalo. Ilang kabau. Ilang kabau. Jan dek ulah manyauak. Ilang gayuang ko. Ilang gayuang. Kalau bahaso kininyo, kalau dalam sikonyo, ilang labu. Ilang labu. Iya. Itu nan partamo tu, Katik. Ya. Salanjutnyo, ko dek salalu ko. Karano sabananyo kalau kito bongka pituah adat ko, ndak cukuik buku panulihnyo mungkin doh. Batua, sababnyo bitu. Sarupo tadi manjawek pituah, bara lo banyak pituah nan tabaco. Padahal nan dibaco tadi awal ciek, bah. Iyo. Lah kalua lo sakian banyak lo. Alah, manjaleh pituah tu. Ajo pituah lo. Jo pituah lo. Itulah. Mudah-mudahan carito tadi ko ado makna dek urang mandanga. Tarekam lo deknyo nanti. Iya, mudah-mudahan. Tu lah. Salanjutnyo, Mak Katik. Iko nan paliang murah, nan paliang acok lo kito danga, weh. Iya. Alah basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Iko biasonyo acok kalimat ko dibaco-baco urang ko, kalau dalam bamusyawarah. Tapi maknanyo apo tu, Mak Katik? Kalau ka paham ulama, ya, kalau ka paham pangulu, ya, nyo mancaliak anak kamanakannyo tu ndak ado sabuah satu tampek, ndak ado satu kaum pun nan lupuik dari pangamatannyo. Suluahnyo iyo batua-batua matoari. Nampak matoari dari ateh kan nampak dinyo saronyo nan ka bawah. Ya. Takah itu sikap niniak mamak. Lah tantu. Tantu dinyo anak si Badu, anak si Tuti, anak si Sinah, anak sagalo macam. Nan di dalam kaumnyo tu abih dinyo. Iyo bana basuluah matoari. Ndak ado nan luput dari pangawasannya. Ya. Karano niniak mamak tu jauahnyo mancaliak-caliak. Kok ampiang manggobaloan, kok dakek sisilau, kok malam dangan-dangan. Ndak ado nan lupuik dari pangananyo tu. Tu salah satu sikap dari niniak mamak. Kalau niniak mamak tu juo ulama, ya, ndak ado ciek alah jo gerak-garik tubuahnyo ko doh nan indak diketahui Allah Taala. Karano lahirnyo la haula wala quwata illa billah. Seluruh garak-gariknyo ko yo garik Allah sadonyo tu. Jadi, makonyo nan matoari tu kan dikiaskan kapado nur tu. Iya, iya. Seluruh nan dicahayoi dek nur tadi akan nampak dinyo secara baik, akan nyato di dirinyo secara baik. Karano ko agak lain surahnyo sangenek ko. Nyo Al-Baqarah ko 186. Wa iza sa'alaka ko pangkanyo. Ya, ibadi. Iya. Fa inni qarib. Iya. Jadi, kalau dalam tafsir dari Abe Jasin, tafsir sastra namonyo, "Wahai Muhammad, insan yang suci, nan mananyokan aku patang dan pagi, katokan aku ampir sakali, lebih dekat dari urat lehermu ini." Batua. Jadi, seluruh garak-gariknyo tu, baa namonyo? Kalau dikecekan bunyi lah, ya, kalau awak ambiak camin, ya, awak ambiak camin, awak latakan kuciang di muko camin ko, diimbaunyo. Mangewang kuciang di muko camin ko, tu kalam namonyo. Ya. Mangewang lo kuciang di dalam camin, tu kalamun namonyo. Ya, batua. Dan indak akan pernah berpisah antaro ngewang di dalam jo ngewang nan di luar. Batua. Tidak akan bergerak kuciang dalam camin kalau ndak bagarik kuciang di luar camin. Iko nan tingginyo ko. Lah sudah kaji ko. Tapi, jadi, dek karano suluahnyo matoari. Ya. Galanggangnyo mato urang banyak, bah. Hablum minannas. Jadi, seluruh awak ko bersentuhan sadonyo manjago hubungan baik, karano urang mukmin tu bersaudara. Jadi, indak ka kama-kama ka painyo doh. Kalau baindang batampi tareh kan, dirosok siku lah sakik, di awai usuak lah ngilu tu. Kalau awak, apo lai awak di korong kampuang. Ha, kalau dipakai suluah matoari, galanggang mato urang banyak, a sajo gerak-gerik awak tahu urang dalam kamari secara fisik. Mangarati urang, ndak ado barasio. Ndak ado barasio. Seluruh gerak-gerik tu diketahui oleh orang banyak, diketahui oleh orang lain. Makonyo, kalau nyo sabagai niniak mamak, taroklah paliang tidak urang ampek jinih, nyo imaik malangkah, imaik bajalan, imaik mancaliak, imaik mangecek, imaik bakato, imaik manjua, imaik mambali. Sadonyo imaik. Jadi, ndak lo bisa awak makna khusus hemat dalam sastra Indonesia. Oh, ndak, ndak. Jo imaik bahaso Minang tu jauah salisiahnyo. Kalau imaik dalam sastra Indonesia kan pangkal kaya sajo. Ujuangnyo pitih tu. Tapi kalau dalam bahaso Minangkabau, indak. Ha. Awak lah diangkek jadi cadiak pandai, atau lah diangkek jadi malin. Itu imaik awak partamo tu jo pakaian dulu. Dirubah pakaian tu kalau jabatan lah diambiak. Nah, apo lai kalau pangulu, apo lai basarawa-sarawa singkek. Kapatang amak di kampuang, datuak basarawa singkek ka lapau ndeh, Tuan alah malu gadang awak rasonyo duduak di sabalah inyo. Ilang gala datuaknyo. Ah, namo ko basuluah di matoari ko? Iyo, dek basuluah matoari. Urang lah nampak sadonyo. Lah nampak sadonyo. Nyato di mato urang. Iyo. Mulailah manjago-jago diri, hati-hati. Mulailah manjago diri. Kalau dibawa ka pamakaian. Iyo. Kalau dibawa ka pabuatan, ndak ado lo nan tandok di urang sorang. Ah, tu lah satu. Nan kaduonyo, nan tandok tadi tantu kok taragak babuek jaek sasakali, weh. Atau semba mangga urang di tapi jalan atau durian urang. Ndak bisa bantuak itu lai, nan tutuik katidiang bisa dilampok urang. Tapi muncuang urang ndak bisa talampok doh. Si anu patang lalu di lembah durian urang jatuah babalek, cik ndak ngecek-ngecek, dah nyo ambiak se. Ah, jadi terinteraksi adaik basandi sarak tu ka dalam perilaku awak satiok ari andaknyo. Jadi, bisa dipahami bahwa basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak, bahwa sabananyo kalau dia caliak ka baban, sabananyo ndak ado lo baban ko. Kalau sacaro pribadi tadi, Mamak, batu, awak ado yang mancaliak awak, wah. Tahu diri, wak, jago diri. Kalau dibawa ka masyarakatnyo, sosialnyo, ndak ado lo yang jauah tandok tentang diri awak ko. Tahu masyarakat pabuatan awak ko nyo. Hati-hati. Kalau disabuikan ka sosial lo tadi, kecek Mak, bahwa namo tadi tu, baban-baban ko. Lah lakek baban, jago-jago yo baban ko, seperti tadi wak datuak. Masak lah ka mungkin urang iko. Pakai sarawa pendek, iko, itu, gitu tibonyo. Iya. Malah, iyo, pakaian nan dimukasuik tadi, tidak hanya nan manutuik kulik. Pakaian nan dimukasuik juo intelijensi jo parangai sagalo macam, itu mulai diansua mampaelok kalau jabatan alah diambiak. Dipaelok itu. Lah jaleh awak bagala manti atau bagala tuangku, tu baburu candu juo baru. Tantu indak sasuai nyo lai. Ah, malah Ya, baban ko lah di badan. Lah di badan. Ah, lah basuluah di mato urang banyak. Ya. Dulu kenapa itu dilarang, dikecek dek Belando bahwa urang adaik tu ndak ado nan batua sagalo macam? Dek karano iko nan dirobah sabananyo, paradigma ko. Kasus-kasus pangulu ado nan suko bakoa. Batua ndak pakaian adaik tu doh. Nan di pakaian adaiknyo apo? Manjago sandiang. Ndak bakoanyo doh. Kalau urang bakoa ko kan manjago sandiang ko, mancaliak buang kawan. Itu kan manjago sandiang. Jadi takah itu kearifan. Tingkat kearifan nan nampak dalam Indak sanangnyo, indak kesenangannyo nan diambiak, tapi makna di baliak kesan manjago tadi. Manjago tadi. Iyo, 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 Mak. Jadi, itu lo lah maknanyo, ndak, Mak? Iyolah. Salanjutnyo, Nanti iko kito potong-potong ko, Mak. Iya. Ha, jadi, dunsanak kalau ka mancaliak, yo harus panuah ko. Ha, abih episode ko, caliak episode bisuak ko. Ha, nyo samo sinetron ko. Iya. Ha, selanjutnyo ka kami tanyo, bapikia kapalang aka, baulimu kapalang paham. Apo mukasuik jo makna dari iko, Mak? Sudahlah. Bapikia kapalang aka. Memang agamo tu, kalau memang awak masih memahami adaik basandi syarak, agamo itu bukan untuk urang nan indak bapikia. Agamo tu untuk urang nan bapikia. Untuk mandapekkan jati diri yang sesungguhnyo, si awak nan sesungguhnyo, agamo tu untuk urang bapikia. Dilarian ka dalam kehidupan, ya, seluruh kehidupan masyarakat nan ado nan ka awak tampuah, itu untuk urang bapikia lah, ndak ado karajo tu, ndak bapikia dah. Makonyo, kalau kapalang ilmunyo bapikia, ya, tukang binaso kayu. Galik tukang ko mambinasoan kayu. Ya. Kalau nyo ndak bapikia, ndak jo keilmuannyo jo bapikia. Makonyo, di dalam pituah adaik, dalam patatah patitih adaik, pikia nan palito ati, nanang nan baribu aka, aniang itu ulu bicaro, sadang tananang bana datang, paham tibo aka baranti, kato lah putuih sandirinyo. Iya. Bagaluik banang ka sikunci, punta nan padek badai simpai, santuang nan indak lalu angin. Pikia nan palito ati, tafakaru. Ya, bapikia kito. Bapikia kito. Kalau palito ati pikia dalam bahaso Minang, berarti samakin dipikirkan sesuatu jo pikiran nan sangaik janiah, cahayo tambah rancak dinyo ka muko ko, dek palito ati. Ya. Nan palito tu manarangi. Ya. Ah, palito ati. Ah, pikia nan palito ati. Nanang nan baribu aka. Bukan 1000 aka. Dalam tulisan-tulisan buku kawan-kawan banyak nan tanampak dek Mak, nanang 1000 aka, ndak. Baribu aka. Iyo, kenapa baribu aka? Larinyo ka kaji awak nan tadahulu. 6.666 urek, ya, di tubuah, 6.666 ayat di Al-Quran. Kenapo nan baribu urek ko, ah? Nan aka baribu ko, ka dibawo kama ko? Apokoh untuak dunia sajo, atau lai dipakai di dunia untuak akhirat? Ah, makonyo, bapikia sabalun mangecek, jan kecekan sado nan tapikia tu. Kalau sado nan tapikia dikecekan, lah sansai awak. Jadi, bapikia kapalang aka. Ya. Kamudian, baulimu kapalang paham. Kapalang paham. Jadi, bahwa bakecek Mak Katik tadi, dek bapikia, tibo itu, bacaro manjaleh, bapikia ka ilimu. Iyo, nyo bitu, ah. Diagak di dalam hati, ditimbang dalam itihad, sapakaik ati jo jantuang, sakato budi jo aka. Budi manumpu ka ilimu, paham babisiak dalam batin. Batua. Baru nan bana dikatoan. Artinyo, urang nan indak bapikia dirinya, ya, itu urang nan dakek tuang sarok. Oh, baru paham. Paham, Bo. Jadi, kalau nyo bailimu, bailimu, ndak bapikia pun, iya, percuma ko. Ndak. Atau sabaliaknyo bagiko. Bapikia nyo ndak bailimu, iya, ndak ado guno, ya? Ndak ado gunonyo. Makonyo pituah urang bijak, awak cubo mancaliak-caliak buku kawan. Ilmu tu, kalau tanpa amal tu sasek samparono. Ya. Amal tanpa ilmu urang nan pasiak. Jadi seluruhnyo, nan ilmu tu kan mancarinyo jo aka, mangkonyo ada dua nan paralu bana kalau dalam kajian, kaji duduak namonyo. Nan ati tampek iman. Ya. Nan jantuang tampek ilmu. Kalau urang ndak bapikia, pasti ka ati ko masuak sadonyo. Tu ndak bapikianyo tu doh ka nan baiak. Laki gagahnyo masuak ati, oto baru jo bali masuak ati, ya, rumah rancaknyo masuak ati, pitihnyo banyak masuak ati, ameh gadang-gadangnyo masuak ati, sagalo masuak ati sadonyo. Akhirnyo padek ati tu lai. Kasudahannyo kalau ati lah padek tu kan elo liver lai. Jadi makonyo di Tuhan Allah lah nyo agak tu. Jan sagalonyo masuak ati. Nan buliah masuak ati tu hanyo ilmu. Ilmu tu pasti iman di dalamnyo. Ndak ado indaknyo. Untuak mandapekkan iman tadi jo ilmu nan di jantuang. Ya. Makonyo sapakek ati jo jantuang. Bapikia kapalang ilmu, bapikia palang aka. Ya. Baulimo kapalang paham. Paham. Paham jo aka. Ya. Kamudian, ilimu jo bapikia. Ya. Nah. Di paham tadi, kalau urang gaek-gaek sisuak manyabuiknyo ado makam. Atau buliah mau dikokong, bapotong, saya minta maaf. Raso. Kalau ilmu ndak jo raso, nyo ndak, dan nyo ado lo sinan kaji, walahu siruhu wa anna siruhu. Batua. Jadi, raso yang kito pahami di siko ko adolah paham yang, kan raso dibaok naiak, pareso dibaok turun. Iya, batua. Tumbuah raso dek karano pemahaman di hati awak tu, duduak paham. Duduak. Kemudian tumbuah raso. Tumbuah raso. Jadi, kalau dicaliak mode itu, baulimu kapalang paham, kalau nyo bailimu tapi ndak paham? Ndak ado gunonyo, makonyo ado tiga domain. Cadiak, tahu, pandai. Di sastra Indonesia, kognitif, afektif, psikomotorik. Kalau di Minangkabau, cadiak, tahu, pandai. Tahu, pandai. Ya. Nan tahu ko ilmu ko. Nan cadiak ko bisa nyo mangarajoan, pandai ko bisa nyo, nan cadiak bisa nyo baretuang sampai sudah, nan pandai bisa nyo mangarajoan sesuatu. Ya. Tu garih gadangnyo. Awak pandai mambuek rumah. Kalau nyo ndak tahu mampangunoan arik, lai ka sudah rumah. Iyo. Jadi kato tahu ko, ko ilmu ko. Ya. Di jantuang talataknyo. Iyo, kalau dicari tampek lataknyo, ka jantuang talataknyo. Jadi, apo namo tadi, bahwa kalau awalnyo pikia kapalang, apo tadi? Pikia kapalang aka, ya. Baulimo kapalang paham. Ya. Bahwa kalau bapikia, iyo tu lo lah ka dasar akanyo. Ya. Aka makannyo kan tibo itu. Iya, kalau makanan aka. Makanan aka ko kan akli dalam bahaso Arab. Jadi, kalau bapikia tu, awak, sesuatu tu mukasuiknyo ado patuik jo mungkin. Ya. Mungkin ndak? Katiko kito akan mangarajokan sesuatu, awak fokuskan kecek persoalan, tu awak pikian sakali. Mungkin ndak? Kalau ditampuah, apo akibatnyo? Kalau ndak ditampuah, apo lo akibatnyo? Kalau suruik awak, apo mudaraiknyo? Suruik awak, apo lo untuangnyo? Ya. Jadi, itu kata pikir tadi. Bapikia baiak jo buruak, ya, manimbang raso jo pareso. Iyo, iyo, iyo. Kalau ndak tapikia baiak jo buruak, ado kan lah sansai. Makonyo ado makam. Salah satu contohnyo, awak pernah satu kali ado urang, Amak sadang duduak di Wisma Penyalur dakek Bioskop Karya di Padang. Ya. Ado urang lah mancari-cari sesuatu di tong sampah. "Baa tu, Mak? Urang ma tu?" Nah, jadi tanyonyo lah, itu makamnyo, Mak. Kasudahan daya pikir jo daya ilmunyo tu, inggo itunyo, nyo ndak ka mungkin manambah doh. Lah makamnyo di sinan doh. Jadi, kalau ado urang nan kurang aja di nagari, nan gadang pakatan di nagari, nan gadang bingkah ni, itu makamnyo. Cuma baa caro urang makam ko mambaonyo sacaro balambek-lambek, kalau nan alun makan tong sampah tu, tu awak bao ka nan elok, kan baitu. Diantaan baliak. Iyo. Itulah alamatnyo kini. Iyo. Kok dapek sabalun itu dipinteh. Ah, dipinteh dulu. Oke. Jadi, itulah maknanyo bahwa kalau ndak lo paham, ilmu ko ndak ado guno doh. Ndak ado guno. Kalau bapikia ndak lo ado aka, samo jo indak. Ndak jo aka, ndak ado indak. Ndak ado guno tu. Jadi, iyolah, itulah gambar makam tadi bagi Cik Amak, sabalunnyo pai makan ka tong sampah. Iya. Kok ayo, ba namonyo, pinteh lah lu. Iya. Jadi, nan salanjutnyo, Mak, iko nan sesi ko terakhir ko, Mak. Nah, ko. Bungkuak sarueh tak takadang, sangik hiduang tagang kaluan. Ha, apo lo makna ko, Mak? Karano kalau dibaco-baco ko lain lo rumiknyo ko, Mak. Ah, caro manjalehnyo ko, Mak, surah lah, Mak. Inyo Nya, tu tabaliak latak ciek mah. Ah, baa caro yang batua, Mak? Iduang sangik. Tagang kaluan. Iduang sangik. Tagang kaluan. Tagang kaluan. Iya. Ko misalnyo taranak ko, kabau. Kalau awak bataranak jo kabau, ya, kalau iduangnyo sangik kaluan tagang, ya, iko galik pamutuih tali ko. Tunggu dulu sabalun Mak lanjuik. Wak jalehan, nan kaluan ko kan nan tali. Nan dari iduang kabau kamari ko. Ah, iyo, tu nan kaluan, yo. Eh, kaluan. Ah, iyo. Kalau kabau jahek, ya, kaluannyo kaluan api. Ado kili-kili api. Iyo, ado kili-kili tapi tu. Iyo, duo. Ah, tu nan kaluan ko sabananyo ko. Iyo, nan kaluan nan talinyo. Iyo. Ah, nan api ko kili-kilinyo. Iyo. Ah, jadi kalau kabau awak jahek tagang kaluan ko, iyo, ado buek kili-kili api. Nyo asa marentak, nyo saketek nak mamutuih tali, sakik iduangnyo lai, dek iduangnyo lah sakik juo. Iyo, iyo. Jadi itu secara fisik tu. Fisik tu. Iyo. Apakah ada, apokoh ado urang di nagari awak nan iduang sangik ko kini? Ado. Iduang sangik, tagang kaluan. Tagang kaluan. Nyo panyipaknyo, kalau urang nan panyipak ko dikiaskan jo manau sarueh. Nan bungkuak sarueh tadi payah mangadangnyo, ndak talok di minyak lai doh. Kalau diagiah minyak jo api, diangai sangenek di bawah, nyo amuah jo dipaluruih baliak kan. Bisa jo diuruik-uruik. Eh, yo, akonyo lah manau sarueh, lah payah mampaluruihnyo gitu. Alah di situnyo ko yo. Iyo. Aduh. Ah, jadi kalau dibawa ke tangah masyarakat, sipaik ko sabananyo kan harus dihindari. Harus bermusyawarah segala sesuatu. Jan awak tagang kaluan. Nan ka lamak di awak se. Ah, kecek urang ko, lamak di awak, sanduak surang ko. Eh, iyo. Oh, lamak di den, sanduak ciek lamak di den. Kalau bahaso awak di Agam, sanduak ciek lamak di den. Nan ka lamak di nyo se tadi. Iko nan tagang, iduang sangik tagang kaluan tadi. Iyo. Dan kemudian, iko ndak buliah ko doh? Ndak buliah, sabananyo ko kasuri tuladan kain, kacupak tuladan batuang. Karajo nan harus awak jauahi di dalam nagari, sajak dari dalam suku jo kaum. Dalam saparuik. Awak kalau iduang sangik, awak di dalam sainduak jo awak sajo, adiak-adiak manyinguik awak. Tibo awak kok tapaso nyo malatak kopi sudah lah pai, nyo lah manyinguik. Ndak ado nan ka elok lai tu doh. Jadi jan baiduang sangik ko andaknyo, ah. Tagang kaluan. Tagang kaluan. Nyo agiah kaluan api di urang beko ba kili-kili api. Ndak bisa. Lah payah main ngozok kita. Jadi iko kalau kareh jo sakali lai dagingnyo dek ben suruah puta-puta situ tu lai. Iyo. Jadi memang, namo maknanyo tu usah dikarajoan nan iko. Iyo. Sabab iko ko kan contoh-contoh kehidupan masyarakat nan dilahirkan oleh simbol, ya, tabia di nagari. Ya. Di dalam tabia rumah, dalam baralek suok kida, dulu maso saisuak kan ado tabia paco-paco namonyo. Ah, nan tabia paco-paco ko nan dilingkuang jo kain tigo rupo. Ya, betul. Itu secara fisik nan paliang, contoh nan paliang sakahnyo. Nan isi di dalamnyo ko kan kain-kain labiah kain. Ya. Nan kalabiah kain ko kan ado, kalau bahaso kini, bahaso saisuak ado poal, ya, ado cita kasa, ado jerjet, ado borkat, ado suto aluih, ado orkansa, ya, ado tisu lah, caro, ya, sagalo macam. Itu kan simbol dari intelijensi masyarakat jo simbol kekayaan masyarakat. Keberagamannyo. Keberagamannyo. Ah, simbol iko ko, kalau awak sato di dalam itu, jalah tagang kaluan. Awak masyarakat banyak ko. Kalau masyarakat banyak ko, nan sanduak ciek lamak di den, nan di urang sagalo iyo, nan di awak sagalo iyo, nan di urang sagalo bukan, ko lah sansai di nagari ko. Nyo jinguik awak lalu di lapau di urang mah. Jadi, apo namonyo, nak bungkuak sarueh ko, nak mau diluruihan lah, ndak nak mau diluruihan. Aponyo jan awak bungkuak sarueh, iya, jan sangik iduang tagang kaluan. Tagang kaluan. Jadi, jangan awak egois. Aku baso. Oh, baso anak mudo ko egois ko. Jangan awak egois. Ah, iya. Nan di awak sen nan badanga. Iya. Nan dek kawan bikolah. Iya, itu kan, di lahia lo pitu aja leh. Kalau lah nan di awak sen nan badanga, tu kan bajalan surang nak dahulu. Bajalan baduo nak di tangah. Sudah ka balakang manungkak. Iya. Sudah di muko malendo. Iya. Kalau bajalan surang nak dahulu, segala sesuatu nan dikarajoan dalam nagarinyo tu, Nan inyo so turuik taruih. Ah, tu bajalan surang nak dahulu tu. Iko nan kariati, bungkuak sarueh ko yo. Iyo. Lah diangai-angai jo api, indak bisa diluruihan, ka dipangakan. Ndak amuah lai. Lah diuruik-uruik di minyak, mau ditu jo bantuaknyo. Tagang kaluan, sangik iduang. Eh, sangik iduang, tagang kaluan. Iya. Yo, jan ditiru. Jan ditiru. Kalau bahaso ari ko, iko lah sifat egois. Iya. Yang ataupun kemudian sesuatu perbuatan atau sifat yang ndak muah nyo rubah, kareh dinyo se, Iya. bakandak atinyo se, Iya. ko ndak buliah. Apo lai pangulu? Apo lai pangulu? Apo lai pangulu? Pangulu kalau lah tagang kaluan ko, andeh Tuhan Allah. Ka baa lah mambantuaknyo di nan rami. Mantam buminyo. Iyo, mariak mantam tanah, inyo lah tagang kaluan. Iyo, iyo, iyo. Jadi, itulah yang dapek kini kito caritokan, dunsanak. Sabananyo banyak tadi, ya, labiah jauah kito bisa caritokan, tapi insyaallah ka depan kito cubo caliak baliak tentang makna dalam basurah, ndak, Bang Katik? Iyo, bana. Karano sabananyo kadang ko sanak, katiko kito manyurahkan pun ado lo paralu nan baliak kito surahkan. Iyo. Ah, tasangkuik taiko gitu kan. Iyo. Model tadi dek ulah mancari pinjaik ilang si kapak. Nyo carinyo pinjaik, nan ilang si kapak. Dan banyak hal-hal lain yang mungkin kito padalam lainnyo. Iya. Tapi intinyo, marilah tatap dukung kami di Salok Kreasi. Mudah-mudahan manjadi manfaat bagi kito basamo dan kito bisa batambah kapandaian dan kasadaran. Semoga. Semoga andaknyo di siko. Iya. Dan pado nan mudo jan ragu lo lai, kau ado nan cameh, nan ragu, kami surahkan basamo-samo. Tanyokanlah di kolom komentar. Kami dari Saluak Kreasi ari ko mundur diri. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.